Cha sal sarigo Saraswati motai nainani Thangwi schoolni phrangnai baino Rompherenani soprai khlaijaka BCCni omoni khrosa Tiprajwk sikle aboni yagulo lajijagi bithi chawai theinani Chaitokjaknai class 12 pore tongnai o sikle koktesa sarigo agotla jibi Sakham Nogo o Siklino nainani thangkha hasten Tripura Sakham Mantri member Kumar Jomatia cha salo Saraswati motai nainani Thangwi schoolni phrangnai baino Rompherenani soprai khlaijaka BCCni omoni khrosa Tiprajwk sikle Tongmung sitra tongnani loge sanmani loge rongsrungnai Siklino yakse kokse khlaika Somon Chaudhary mungoi Bharat Sodor runglokni transfer ungjak of rungnai abo wainogo sokmaimani yagulo lachijagoi bithi chawai theinani Chaitokjaknai class 12 pore tongnai o sikle party mungni yagulo nokni borok termalai horono khwaihangko Sakham Nogo tuwi phaika bono bini nokni borok aboni yagulo bini sak belai hamiani bagui horono rohorjaka bono agotla jibi Sakham Nogo Party mungni yagulo chasar horono Siklino Rompherenani Chaitokjaknai Somon Chaudhary mungoi champa awar thana khlaijaka FIR Party mungno tei tabuksak jora siring sorok rongsrungnai motha TSU TSF Atisha ABBB te NSUI koktuma makheno koktisa sarigo agotla jibi Sakham Nogo bono nainani thangkha hasten Tripura Sakham Mantri member Kumar Jomatia Party mungno tei koktuma thumnai rogbai kok sanani Thangwi hasten Tripura Sakham Mantri member Kumar Jomatia sakha Awai puja tei ter rogo Chini Tiprajwk buri rok huske tongnai nangnai hinoi tabu o Siklini Sakham kiri mungni phatarano tongo hinoi koktuma thumnai rogbai kok sana Thangwi hasten Tripura Sakham Mantri member Kumar Jomatia tei busakha o Tiprajwk Siklino Rompherenani soprai khlainai phrangnai no korak bus thumjaknani nangnai hinoi phiaba party mungno tei tabu bo mungsa kok sayakho hasten rongsrungnai motha TSU TSF Atisha ABBB te NSUI Oro GB Hospital Eliza de Burma bo class 12 pray tongo Bharat Sodor class 12 school Sampahawar miawo Saraswati puja ni isa got nangkha abang social media dukha nagui tini mono faile theka bo kisa poison do sakai khnamo abo bonta was khlaika ang doctor ema laika mono was level tikhlaika bo koidin sumai nangnai tu body covering tongo ang doctor saka ke onang masaw de tin baro ro ko mahiklai nijino asek chorai kaham bo class 12 play tongo Eliza boro boni bibjik maha tong boro buri kunui poribaro ang boni poribar malaika o bahire bole wana singsa ang amon koinai je tin samaso asek nijini risk life na ge yamai khlena chaya tei chini o mahiro puja rawo Berizrai dok, jate sing carefully kita orang nangai, orang koigo, te yang kakao cini Eliza de Burma, bo tadi cini hamnai, bo asuk stable ikhnao, bo serious ya, bo ni poison diklai kya, terus bo recovery nai, ang bo ni suri nai, jate bo tadi cini hamtung, bo campahor elaka, bo asrambar elaka, bo ane elak layo, abang yang bono, tadi ni kisah fine efeknya, bo tau suston tom, hambat. Saya pokok kan. Je master to police rom phani khrang ga da bo ma hai government yak ti yak ni chegana bas kam abo taw investigation chole nai ang je khanamani mate abo master ni dustongo abo tei jeng saka je ang thana bo phone khai nai nai je abo bhagi tolai tam kaje je dusi ke jabo sasti manai aini mate khai janai Raja ko agol simi krisanen koktum Chini Khorang